Ka vha khou rabela vhone, vha khou khoḓa na u renda, vha khou hulisa Mudzimu wa ṱaḓulu. Haleluya! Zwino kha dzinyimbo hu na thabelo. Zwezwi vha khou imba vha khou rabela, nyimbo dzoṱhe dzi vha dzi khou rabela, dzi khou bula vhuhulu ha Mudzimu, dzi khou bula vhurena ha Mudzimu. Haleluya! Zwino na nṋe hafha ndi khou nyaga uri ndi ambe mafhungo a luimbo lwa Dafita a tshi khou rabela. Ee, hafhanoni buguni ya buguni ya Phisalema 51 eh hu na mafhungo hafha ane amba zwa uri ndi Dafita ndi ḓo thoma bva kha 8 i ri dovha u nthetshedze dakalo na u ḓifhelwa miraḓo yanga ye wa i vunḓekanya i dovhe i pembele u songo ntsanda nga mulandu wa zwivhi zwanga phunya vhutshinyi hanga hoṱhe Ntsikele mbilu yo ṱambaho, u mphe muya muswa wo khwaṱhaho. U songo mpandela maṱoni au, u songo ṱusa muya mukhethwa wau kha nṋe. Ntshidze ndi dovhe ndi takale, ndi fhiwe muya u si na nyofho, ndi kone u funza vhapfuki nḓila dzau, vhaitazwivhi ndi vha vhidzele ha Iwe. Haleluya! Haya mafhungo ndi thabelo, ndi musi Dafita a tshi khou rabela. U khou rabela nga luimbo, u khou vhidzelela musi o khakheliwa, ngauri arali vha vhala ngei nṱha vha ḓo zwi pfa hu tshi pfi mini? Hu pfi luimbo lwa Dafita, malogwane luimbo lwa Dafita lwa musi hu pfi mini? O ḓi malogwane luimbo lwa Dafita lwa musi Muporofita Nathani o ḓa ene nge a dzhena a Batseba. O vha o ṱangana vho na zwe a ṱangana nazwo vhutshiloni, u ya ṱangana na zwithu. Ndo vha ndi khou ri zwezwi ri afha, vhone vha hafho vha na mafhungo afho mbiluni yavho, vha na zwithu zwine vha ṱangana nazwo. Dafita o vha o ṱangana na hezwi. A rabela a tshi khou imba, ngauri a hu na iṅwe nḓila ine ya nga ita uri a ḓiwane e na Mudzimu. O zwi vhona zwa uri o vha o no pambuwa hune Mudzimu wa vha hone. Haleluya! O zwi vhona uri o vha o no bva hune Mudzimu wa vha hone, ngauri zwiito zwi a bvisa muthu nḓilani ya Mudzimu. Zwiito zwi a bvisa muthu. Vhone vho dzula hafha kana vha henefho hune vha vhone kana vha hayani, Mudzimu u vho vha vhetshela uri hafha kha direction heyi ndi khou ṱoḓa hoyu muthu a tshi vha nga tshivhumbeo hetshi. Mudzimu hezwi a tshi vha rembulusa kana a tshi vha dzhia a tshi vha ḓisa nḓuni ya Mudzimu, u vha fha na tshivhumbeo tsha u vha ṅwana wa Mudzimu. Haleluya! U vha havho ṅwana wa Mudzimu a vho ngo tou ḓiita ngauri hangeini buguni ya Yohane 1 verse 12 i ri, Huno vhoṱhe vho mu ṱanganedzaho a vha ṋea maanḓa a u vha vhana vha Mudzimu, ndi avho vho tendaho dzina ḽawe. Zwi amba uri hezwi vhone vha tshi tenda kha dzina ḽa Yesu Kristo, Mudzimu u vha fha maanḓa a u vha ṅwana. Haleluya! Mudzimu u vha fha maanḓa a u vha ṅwana wa Mudzimu uri vha kone u shumela zwavhuḓi Mudzimu vha ṅwana, ngori Mudzimu u ṱoḓa thangana heiḽa ya luṱuku. Vha nga si kone u shumela Mudzimu vha muhulu. Mudzimu u ṱoḓa vhathu vho no tsa fhasi vha ṱukufhala uri vha kone u ḓa khae zwavhuḓi, ngori vha nga si kone u ya kha nae phanḓa vho kukumuwa. Mudzimu u khou ṱoḓa vhathu vha re fhasi uri vha tshi amba vha pfe, ngori luambo lwa ṅwana lu a pfala. Arali a ḓa kha vhone ri, Mma, ndi khou ṱoḓa masimba, vha ḓo zwi pfa uri ṅwananga u khou ṱoḓa masimba, vha ḓo mu fha zwo mu fanelaho. Nṋe ndo vha ndi khou ri, Iwe, hezwi ri afha ro ḓo renda, ro ḓo hulisa Mudzimu, ro ḓo khoḓa Mudzimu ri tshi khou mu vhea kha tshiimo tshawe, nahone ra dovha ra mu humbela uri, Mudzimu wanga, nkonise uri musi zwithu zwanga zwo no fhela, musi ndi tshi vho ṱuwa ndi tshi ya Mudzimuni, ndi tshi ḓa ngei hune wa vha hone, ndi tshimbile-vho zwavhuḓi nga nḓila. Ngauri u ri bvisa kha nḓila dza magombigombi, u ri bvisa kha nḓila dza u tsa ri tshi gonya, a ri dzhenisa kha nḓila yo lulamaho ine ya vha yo tou tswititi, uri ri ye hune ene a vha hone. Haleluya! Ngauri Mudzimu hu pfi o funa shango zwingafhangafha, a vhuya a ṋekedza Murwa wetu uri vhoṱhe vha mu tendaho vha si lovha, tshavho vho tshila tshoṱhe. Mudzimu u khou ṱoḓa ri tshi tshimbila fhethu ho lugaho. Mudzimu a khou ṱoḓa zwiṅwe, u khou ṱoḓa Mudzimu o tou zwi ita nga khole. Nga murahu musi zwithu zwo tshinyala, Mudzimu a ita uri muthu wanga ndi ḓo mu wana murahu. And a ri vhetshela na ipfi ḽa Mudzimu. A vha koni u ya Mudzimuni vha si na ipfi ḽa Mudzimu. A vha koni u ya Mudzimuni vha sa vhali ipfi ḽa Mudzimu. Ngauri vha ḓo rabela hani? Ngauri vha tshi rabela ipfi ḽa Mudzimu ḽi ḓo vha ḽi siho kha vhone. Ipfi ḽa Mudzimu ndi vhutshilo havho. Ipfi ḽa Mudzimu ndi maanḓa. Hezwi vhone vha tshi rabela vha ḓo khouta vha ri, Wo amba wa ri, wo amba wa ri Murena. Nga u amba ha Murena zwi ita uri vhone vha kone u tshimbila hune Murena a khou amba hone. Haleluya! Mudzimu u khou vha ṱoḓa henefho. Mudzimu ha khou ṱoḓa zwiṅwe. Mafhungo manzhi Mudzimu a na ndavha nao. U na ndavha na muthu wavho ane a vha vhone, ngauri Vhathu vhanzhi ṋamusi vha khou ḓi distance na thabelo. Vhathu vhanzhi a vha tshena ndavha na thabelo. Wa nga vhudzisa afha kerekeni vhathu vho ḓala fhano na vhone vho guma lini u rabela. Ri vha nga to zwifha vha si tsha rabela ngani? A vha tshena ndavha vha ri tenda nṋe ndi tshi dzhena hafha nḓuni ya Mudzimu. Dafita o tou amba uri ndo takala vha dziṅwe vha ri nda ri yeni nḓuni ya Yehova. Nda ri yeni nḓuni ya Yehova. Hafha ndi nḓuni ya Yehova, hu na Mudzimu hafha fhethu, hu na Mudzimu. Vhone vha tshi tou ima vha tshi tou imisa tshanḓa vha tshi rali, Mudzimu ya zwi vhona zwa uri o ima fhaḽa fhethu. O ima hone kha direction yone. Heyo direction ine vhone vha vha khayo ndi yone ine Mudzimu a khou vha ṱoḓa vha khayo ngauri vha ḓivha Dafita ri mini? Dovha nthedzhedze dakalo ḽo ḓifhela. A ri miraḓo yanga Hezwo u na zwithu, vha na thaidzo, vha ḓivha thaidzo yanga i nyago i nyago u kulumaga vhutshiloni, i dzinginisa muya wavho, i kwashekanya vhutshilo havho, vha ḓivha i thuthekanya zwine vhone uri vha sale vha si tsha na mulalo, i vha kwashekanya vha sala vha si na maanḓa. U pfi do uri mini? Dovho nthetshedze dakalo ḽo ḓifheliwa miraḓo yanga. Heyi we pfandeka i dovha i pembela. Vha khou tea u pembela vhone, vha pembele vha phanḓa Mudzimu. Haleluya! Mudzimu u khou ṱoḓa u vha vhona vha khou pembela. Mudzimu u khou ṱoḓa u vha vhona vho takala. Mudzimu u khou ṱoḓa u vhona muthu wawe o takala, ngauri dakalo ḽavho ndi dakalo ḽa Mudzimu. Dakalo ḽavho ndi vhutshilo phanḓa Mudzimu. Haleluya! Mudzimu u khou ṱoḓa u vha vhona vhone. U khou ṱoḓa u vha vhona ende u ṱoḓa u vha vhona khona dzoṱhe dza mbilu yavho. A i vhone mbilu yavho i takala ngauri mbilu hu pfi ndi mudzia zwimela yavho u khou ṱoḓa i vhona i na mudzimu i si na hafho uri hu vhe na tshimela ndi uri mudzimu u ḓo vha sina mara hezwi i yoṱhe Hezwi mbilu yavho i na Mudzimu, tshimbevha tsho fa. Vhathu vhanzhi vha khou lwa nga zwi-stroke nga mulandu wa uri mbiluni dzo ḓala mafhungo. Naho vha si khou itela muthu tshimbevha, vha tou vha na thaidzo vhone vhaṋe, a vha nga i vhudzi muthu. Ndi tshimbevha tshetsho. A vha nga i vhudzi muthu heyo thaidzo yo ḓa kha vhone. Nṋe ndo vha ndi khou ri hezwi ri tshi khou renda Mudzimu hafha masiari a ḓo ṋamusi, ri khou hulisa Mudzimu, ra mu vhea kha position yawe, ra mu humbela Mudzimu wanga. Ipfi ḽa Mudzimu hangei kha bugu ya Yohane 16 Ndo amba vese ya vese ya ndima ya 16 i ri u swika zwino ndo vha ni sa tou humbela tshithu dzinani ḽanga zwino humbela ndi ni tshi ḓo fhiwa uri dakalo ḽaṋu ḽi ḓale haleluya uri mbilu yavho i ḓale dakalo ndi uri vhone vha vha na mudzimu vha tshi amba vha tshi humbela mudzimu a ḓisa zwiḽa dakalo ḽa vhuya haleluya vho takala vha imba vha pembela vhe ndo takala Vha takala. Nṋe ndo vha ndi khou ri masiari a ḓo ṋamusi kha vha ḓivhe zwa uri vhone a hu tshena zwiṅwe zwo salaho kha vhone. A ri tsha tou vha na zwithu zwinzhi zwine ra kha ḓi vha ro lavhelesa. Tsho salaho kha nṋe na vhone ndi uri ri sedze hune Mudzimu a khou ri isa hone ngauri nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha vha ḓo oresiwa. Vhone vha songo tou vha songo tou vhulungiwa kha vha tou oroswa vhone. Vhathu vhanzhi vha khou vhulungwa ha pfi houḽa muthu o vhulungwa, hei houḽa muthu bogisi ḽa hone vhone vha ḽi tshitsa. Vhone hafha zwa zwino ri vho shumela nḓilani ya bogisini. A ri tsha shumela zwiṅwe. Tsho sala ndi uri ri tshi rabela ri vha ri khou rabela ro khwaṱhisa uri Mudzimu we elelwa-vho he nda tshimbila phanḓa hau. Vha mu humbudze Mudzimu, vha mu vhudze vha ri, Mudzimu, ndo tshimbila phanḓa hau ndi muthu wau, mara zwino hu na one, two, three zwi khou nthivhela ndi uri ndi si kone u ḓa hune wa vha hone. Haleluya! Mudzimu u a vha funa nga maanḓa. Mudzimu u funesa vhone nga maanḓa. Nga maanḓa hezwi vha tshi ḓa hune ha kuvhangana hone, u pfa a tshi tou takalesa uri houḽa muthu u ḓo shanduka, hu ḓo itea zwithu. Kha vha vhe ndi vha vhudza uri vha vha kule na thabelo. Dafita o vha tshi a tshi kona ngo imba, o vha tshi tou imba, o vha tshi imbesa u fhirisa u rabela. Ndi zwone zwe a vha tshi zwi itesa. Nṋe ndo ḓifhelwa nga heyi ndima ya Dafita musi a na thaidzo khulu musi muporofita Nathani o ḓa ene a amba nae a ri, Iwe, zwithu zwe wa ita zwone zwo khakhea. Houḽa munna a thoma u rembuluwa a ri, Yehova. A thoma u livhana na Mudzimu, a amba a tshi khou sedza uri a ri, Yehova, dovha u nthetshelese dakalo na u ḓifheliwa, miraḓo yanga ye wa i funḓekanya i dovhe i pembele. A ri, U songo ntsanda nga mulandu wa zwivhi zwanga, u songo mpandela maṱoni au, u songo u songo ṱusa muya mukhethwa wau kha nṋe. Haleluya! Muya mukhethwa u funa u halifhela vho. Vha ri muya mukhethwa kha vha pfe vho muya mukhethwa vha u humbele ngauri ndi wone we ra si wana wa fhano shangoni. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri na Yesu a sathu ḓa fhano shangoni hu pfi hangeini hu pfi o vha o alama muya mukhethwa kha dzivha. Wo dzula u hone Mudzimu o tou vhea uri hu songo vha ho alama hafha shangoni u hone muya mukhethwa mara Mudzimu a u dzhia a u dzhia a u isa kha komiti yawe a vha wa vha kha vhuraru ha Mudzimu. Wa vha kha vhuraru ha Mudzimu. Ndi Mudzimu Khotsi, Murwa, Muya Mukhethwa. Wonoḽa wa u dzivha, wo alama, ho dzika fhano shangoni, Mudzimu a u dzhia ri ri pfi Mudzimu ri vhararu. Haleluya! Ri pfi Mudzimu ri vhararu. And hezwi o dzhia vha tou ralo, vha ḓivha Yesu a ruma Yesu. Hu pfi Yesu a tshi ḓa fhano shangoni ḽe Muya Mukhethwa wa khaḽo, hu pfi a ḓala nga Muya Mukhethwa. A A ri a tshi khou lovhedziwa Yohane a khou mu lovhedza, Yohane a mbo ḓi porofita ri, Hai, hoyo no khou ḓa, a tho ngo fanela no, no vhuya nda vhofholola zwienda milenzheni yawe. Vha ḓivha ho pfi a mbo ḓi ita mini? A ri a tshi khou mu lovhedza, a hana Yohane ri, Hai, nṋe tho ngo tenda uri, a pfi, Hai, hafha ho tea uri ri khunyelele zwa Maṅwalo. Haleluya! Ri funa u khunyeledza zwo ambiwaho Maṅwaloni. A tshi tou mu lovhedza, Muya Mukhethwa a mbo ḓi vhonala nga ḽiivha. Haleluya! U tshi khou mona mona hafha nṱha u tshi sumbedza uri nahone o ḓa tshoṱhe. Haleluya! Muya Mukhethwa u khou ita mushumo wawe. Yesu Kristo a mbo ḓi bva, ha pfala ipfi ḽi tshi bva ṱaḓulu. Muya Mukhethwa wo no ḓa, ha pfala ipfi ḽi tshi bva Mudzimuni kha Khotsi. Vhuraru ha Mudzimu ha thoma u ṱangana. Muya Mukhethwa wa ri mini? Ngauri muthu ndi murwa wanga we nda mu ṋekedza. Vha ḓivha, ha pfala ipfi ḽi tshi khou amba, hu tshi khou ambiwa onoyo Yesu. Vhathu vha re henefho vha na Yohane vhafunziwa vha mangala vha khou pfa ipfi vha sa vhoni muthu, mara tshithu vho tshi ḓivha vho ḓi vhona ḽa Muya Mukhethwa. Kha vha vhe ndi vhudza uri Mudzimu ndi muhulu ende Mudzimu vhone uya vha funa. Kha vha vhe ndi vhudza uri Mudzimu o vha lugisela zwithu zwavhuḓi phanḓa. Hu na zwithu zwavhuḓi zwe ra lindelwa uri ri ye khazwo ngauri Mudzimu o lavhelesa zwiṅwe. O lavhelesa uri vhone vha rabele vha pfuke kale. Hangeini kha bugu ya 18 ya Luka, ipfi ḽa Mudzimu ḽi sumbedza uri muthu nga a dzule a tshi rabela a sa neti. Vha songo netela u rabela, kha vha netele zwinzhi. Thaidzo i tshi ḓa i wane vhone kha vhone hu na thabelo ngauri vhone vha neta, thaidzo i tshi ḓa i ḓo wana vhone vha fhedzi. Kha i wane vhone vha na thabelo vha kone u ima musi vho na thabelo. Nṋe ndo vha ndi khou ri masiari a ḓa ṋamusi. Ri ḓa ri khou wana ri tshi khou takuwa ri toyo ri toyo losha mani ri rabele ri hulise ri toyo murena ri khoḓe ri amba uri ndi nṋe wone murena ndo ḓa ndi fhethu fhano ndo swika nṋe ṅwana wavho nahone a re na 1 2 3 vha zwi bule zwine vha vha nazwo vha ambe uri ndi nṋe uḽa a re na 1 2 3 O amba hani na musidzana? A swika hafhaḽani vhupenila vha khou mu hononga vha tshi mu semekanya. A ima a ri, a ima, a ḓirwa khana mani, a ima a ri, a sokou muṋa milomo, a sa tou bvisa ipfi ḽi sa pfali. Vho Eli vha vha tou ri, Uyu musidzana u khou ita mini naa? He? Ndi mini u tshi tshi ita zwa u kambiwa hafha nḓuni khethwa? A ri, A tho ngo kambiwa, ndo tou hulelwa nga maṱungu, ndo vha ndi khou tevhulela Yehova zwa mbiluni yanga. Ndo vha ndi khou ri masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi, Vhone vha tevhule zwi re mbiluni yavho, vha zwi tevhulele Mudzimu, ngauri Mudzimu vha hone, ende Mudzimu vha khou vha vhona. U vha sedza masiari na vhusiku, na musi vha vhe tshi khou vha dodela. Kha vha vhe ndi vha vhudze tshiṅwe tshiphiri ketshi. Saṱhane kerekeni u dzula a hone. Hezwi vhathu vha tshi dzhena u dzula o vha namela. U ya vha sedza vha tshi khou dzhena, ri kha vha dzhene na nṋe. A sala fhaḽa murahu. A vha itisa zwino. Kereke i one hafhanoni vhone vha khou kwetana mungana. Vha mbo ḓi foma vha vha na mungana hanefha kerekeni. Ha fomea mungana muswa ane vha tshi bva ha mbo ḓi endela zwa vha zwa vhege iṅwe na iṅwe. Ende zwezwo zwi ḓo sia hu si tshena vhutshilo, hu si tshena mulalo ngauri vha ḓo zwi vhona zwa uri houḽa muthu u ḓo vha tswela mulalo wa vhutshilo havho. A vha sia ho no vha Hu tshi vha na zwiambo, ndi ṱola u amba zwa kereke yashu uri yo vhesa na mafhungo manzhisa nga maanḓa. Nṋe nda ndi khou ri, nṋe nda si tsha tama i tshi vha na maṅwe. Nṋe nda ndi khou ri vhone kha vha ḓi rabela uri na eneo mafhungo a songo tsha dovha a vha hone ngauri a tshi yo vha hone a kwasha vhone ngauri the more musi hu na mafhungo i tshi bva kereke fhungo ḽo sala henefho vhone vha hayani a vha na fhungo vha tshi tou swika henengei vho dzhia luṱingo a na zwi vhona houḽa musidzana houḽa mufumakadzi ngoho nṋe vha nnengisa badi ndi vha khou tou sema muṅwe mutendi ane ndi ḓo khamusi zwithu zwawe khou tshikiwa Vha vha vhudza uri tshifhinga tsho fhira tsha hezwiḽa nṋe nda ndi khou ri kha ri dzhie hetshi tshine Mudzimu o vha lugisela fhaḽa phanḓa. Hu na zwithu zwavhuḓi zwe vha lugisela fhaḽa phanḓa ende vhone vha ḓo tou orowa zwavhuḓi vha ṱuwa. Vhakegulu ni ḓo ṱuwa, ri ḓo ṱuwa, a hu na no ḓo sala mukalaha, ri ḓo ṱuwa roṱhe. Nṋe ndo vha ndi khou ri musi a tshi ṱuwa a u ṱuwi mukalaha nga tshiḽa u ṱuwa wo tou rali uri munna u muṱhannga zwo tou isa hani. Mudzimu u khou ṱoḓa u vhona u tshi khou orowa na musi u muṱhannga. Kha ri orowe fhaḽa ri ṱuwe zwavhuḓi. Vha ṱuwe zwavhuḓi nahone vha vhone zwithu vha sa thu ṱuwa. Vha vhone hu na vhaṅwe vhathu vhane u ḓo tou pfa tshi ri ndo vhona ndi na Yesu madekwana ndi khou tou lora ndi na Yesu. Vhakegulu vhahulwane vho rabela zwavhuḓi wa mu pfa tshi ri vhafunzi ndo ndo lora ndi na Yesu. Ndo vha ndi khou vhona ndi na Yesu na vhone vha ḓa vha ima henefha tsini. Zwino zwi amba uri hoyu muthu mbilu yawe yo ṱamba hana zwiṅwe o ṱutshela zwa fhano. Haleluya. Nṋe ndo vha ndi khou ri kha ri takuwe ri wane luimbo. Ri tshi khou tea u rabela, ri kumedzele heyi sevisi yoṱhe ya ṋamusi, ri rabelele na riṋe uri Mudzimu kha vha ri range phanḓa, kha vha ri fhowe maanḓa, vha ri ṋee khonadzeo, vha ri bvise kha zwine shango ḽa vha zwone ngauri ri songo ḓisa shango kerekeni ngauri ri tshi ita zwa shango ri kerekeni ro ḓisa shango kerekeni. Kha ri wane luimbo.